Itu Ẹdo hia fẹfẹfẹ, wa bẹdẹ nẹ, wa bo khian o, etẹn ni ikpia, etẹn ni ikhuo, dẹghe uwa hia, wa bo khian o, wa ko yọ, avbe ekpọnmwẹ Osa ye ẹdẹ nẹ, ẹhẹn, ma rre na do tọghe Ẹdo, ẹghẹ ibude, ẹghẹ ibude, ọghe Ẹdo, ibude ọghe ohẹn Osa, ẹre na khin o, ẹghẹ ibude ọghe Ẹdo, ohẹn Osa, ọ ibude na, ẹhẹn, te uwa hia fẹfẹfẹ, wa bo khian o, te ikpia kevbe ikhuo, ẹdẹ ni rre owa kevbe ni rre isi, wa gia do si uhunmwu koko na do tọghe Ẹdo, ẹhẹn, wa gia rhie erhunmwu gie Osa, vbene erha kevbe ọghe ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, ne ọ yan emwa Osanobua mwa, uwẹ ẹse, urhi ima lẹ uzọla ho ne ọ gberra, na do rhie ima sẹ uzọla ọghe ọgbọn na, ma rre baba, ma do tọghe enegbe mwa, ma nẹ do, ma do guan kan vbene agbọn a ya vbe rhiẹn rhie ima, vbene uwẹ wẹ uwẹ ne agbọn vbe ma ima, wẹ ọ yan agbọn, wẹ ọ yan ẹdẹ, ehia rre obọ wẹ Osanobua. Ivbian ne ọ fiangbe mwẹ na, emwi ne ima ru ẹghẹ na banbanna, u rhie emwi ne ima rhie ẹwaẹn ne ima, ma ya ru ẹre, ma ya yin vbe ẹdagbọn mwa. Ọghe ọfuegbe, ọ gha la odaro ruẹ, ekpọnmwẹ kevbe orhọnmwẹ ọghe Osanobua, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ, isẹ. Itu ẹvbo hia fẹfẹfẹ ne ọ rre, vbene ima ka kha, ẹdẹ Monday, ẹdẹ Monday vbene ẹre na ye, vbe a mu uzọla hẹn, a wẹ ne a ya gha nọ ọta, I nọ ọta, de u ho ne u nọ ọta, ugbẹn ye okun na rre. Wa ho ne u nọ ọta ke ọta, ugbẹn ye okun na gun mwẹ. U vbe gbẹn ye uyẹngbe, de u ma vbe gbẹn ye okun, u vbe gbẹn ye uyẹngbe, uyẹngbe na, ọ sẹ mwẹ obọ. Ọta ne u nọ rẹn, a i do rhie ewanniẹn yọ vbe ogha orhiogbẹ na. Wa nọ ọta do rhie ewanniẹn yọ ogha orhiogbẹ na, erriọ nọ o, wa hia bẹ vbe aro, ẹhẹn, wa bẹdẹ nẹ, ẹhẹn. Wa yerre wẹ a mu ẹgbọ nẹ o. A mu ẹgbọ nẹ o. Ogha orhiogbẹ, ọghe orọnmwẹ. Ọghe orọnmwẹ, eka ne a miẹn ọdọ, eka ne a miẹn okhuo. A mu ẹgbọ nẹ o, ma mu ẹn, ma rhie ẹre ma kẹ ẹdẹrriọ gha dee. Wa ghẹ mianmian o. A mu ẹgbọ nẹ, edolovegarden.com. edolovegarden.com. edoshepherds.com, a vbe tie edolovegarden.com. Eni ọkpa eva khin. Evba na na ya gualọ ọdọ, evba na na ya gualọ okhuo. Wa miẹn ọmwa ne ọ vbe na erhunmwu ne Osanobua rhie okhuo nẹ, u gie ẹe gha rrie evba. Wa vbe miẹn ọmwa ne ọ na erhunmwu ne Osanobua rhie ọghe ọdọ nẹ, u gie ẹe gha rrie evba ni. Ẹhẹn. Ibude ọghe ẹre na. Ibude ọghe ẹre na. Ilawẹ ọghe orọnmwẹ. Hẹn. Ilawẹ ọghe orọnmwẹ. Orọnmwẹ vbe a ya kha, vbe ọ re orọnmwẹ, vbe ọ ke dee, vbe ọ rrie. Ilawẹ ọghe orọnmwẹ. Deghẹ ilawẹ ọre ọghe okpia kevbe okhuo ne ọ rọnmwẹ egbe. Iruẹmwi ne ọ khuọkhua rrọọ ne ima ru ẹdẹ nẹ, a da họ o, orọnmwẹ, orọnmwẹ da khin o, orọnmwẹ. Mẹ te a die emwa na banban, I na miẹn emwa eso gbẹn ladian wẹẹ, wa wẹ ne okhuo te tama ruẹn emwi ne okpia khin, ọ ghẹ wa zẹ gie ẹre, gie ẹre, gie ẹre, gie ẹre, ọ wẹ ya khian emimi kpọ ne a ho na dẹghe, ọ ye vbe ovbi esu. Emwi ne a kha na ọrọre wẹẹ, emwa eso igho orọnmwẹ wẹ emwi dan wa nọ, ọlọghọmwa bun gbe vbọ, ọ ma khẹke ne ọ gha ye vberriọ, erriọ emwa eso ghẹ ẹre. Sokpan zẹ vbe ebe ne ọ huanrẹn, e Bible, Osanobua ọ ye orọnmwẹ. Vbene a gha la ẹhẹ, vbene a gha lele ẹhẹ, ọ rre uwu ebe na. Ọ rre uwu ebe na. Vbe ọre orọnmwẹ wa gie ima ka nẹ egbe ima ọta ni? Vbe ọre orọnmwẹ? Orọnmwẹ. Vbe ọre orọnmwẹ? Orọnmwẹ ma guan kan na. Orọnmwẹ ọre ne okpia vbe okhuo khian ọkpa. Orọnmwẹ ọre ne okpia vbe okhuo khian ọkpa. Ebo tie marry, Ne okpia vbe okhuo ne iran do khian ọkpa. Ọnii orọnmwẹ, ẹ i re ọse ma kha na o, ẹ i re iye ne agbọn ma kha na o, ẹ i re erha ne agbọn na kha na o, ẹ o, ẹ odọ. Orọnmwẹ ne a na rọnmwẹ egbe, ne okpia vbe okhuo na rọnmwẹ egbe, ọre ne iran vbe eva do khian ọkpa. Ọnii orọnmwẹ, okpia ghi rre, okhuo ghi rre, iran eva, ọ ku iran kugbe, iran do gha re ọkpa, ọkpa. Osanobua ọkpa ọ sẹtin rhan otọ evba ne emwi eva do khian ọkpa, ọ do khian ọkpa. Udẹghẹ, ẹhẹn, emwa eso ne ọ ma yọ ni yi, ẹmwẹ orọnmwẹ lọghọ gbe vbe obọ iran o. Rhunmwuda iran ma yayi wẹ ọ khẹke ne okpia vbe okhuo khian ọkpa. De okpia vbe okhuo, iran rọnmwẹ egbe, iran sẹtin do gha ọkpa, iran sẹtin rọnmwẹ egbe. De iran gha sẹtin rọnmwẹ egbe, ọ gha re vbene iran khian sẹtin ya gha ọkpa hẹ, okpia kevbe okhuo, vbene Osa mwamwa ẹn. Osa ẹ ọ ye orọnmwẹ. Osa ẹ ọ ye orọnmwẹ. Orọnmwẹ emwi ne a wa degbe, ẹ i te wa dege iso rre, ẹ i te wa lele iyoko wa ladian. Osa tobọ ẹre ọ ye orọnmwẹ. Dahọ, vbene Osa ya ye okpia, vbene Osa ya ye okhuo, rẹn tobọ ẹre ọ ye, ọ ye vbene a ghe emwi ukhiọnmwẹ ukhiọnmwẹ, a gha kue kugbe, ọ do gha ọkpa. Osanobua ye orọnmwẹ. Ẹ i ta sa agbọn miẹn, ẹ o, vbene Osa mwamwa ẹn ke ẹrinmwi rre, ẹre nọ. Ne a na miẹn wẹẹ, a gha biẹ okpia, ọ gha zẹ ẹwaẹn, zẹ ẹwaẹn na do si gbama, ọ gha gualọ okhuo. Ọ yọ ẹre o, ọ ma yọ ẹre o, te ọ gha gualọ okhuo. Rhunmwuda, emwi ne a gu gualọ okhuo, uwu egbe ẹre Osanobua rhie ẹre yi. Osa ne ọ na kpa ma ne ọ yọ ọmwa, ọ mwẹ vbene ọ yọ ẹre hẹ, ne ọ gha sẹ ẹghẹ, okpia i do gha gualọ okhuo. Vbene Osanobua yọ ọmwa, ọ mwẹ vbene ọ yọ ẹre hẹ, ọ gha sẹ ẹghẹ, okhuo i do gha gualọ okpia. Ọ i sẹ ne ọ mwẹ ọdọ, ọ sẹ ne ọ gualọ okpia. Ubẹghe ẹre, ẹ i ma ne emwa na agbọn ye ẹre wẹẹ, ọ gha sẹ ẹghẹ, ohanmwẹ amẹ gha gbe ọmwa. I, ẹdẹ a gbe, u ya wẹ ne ọ ma wan amẹ, amẹ yọ ẹre, ọ gha kpẹ kherhe, ohanmwẹ amẹ i do gha gbe ọmwa ni. A rhie ọrre vbe owiẹ, a wa mu ema ne ọmwa ne ọ gha rriọ, ẹ o, ọghe ẹko ghe gban nọ nẹ, ọ gha kpẹ kherhe, ohanmwẹ i do gha gbe ọmwa ni, evbare i do gha khọn rẹn. Erriọ ẹmwẹ orọnmwẹ ye, ọ mwẹ ẹghẹ ne Osa mwamwa yọ, ọ gha sẹ evba, ẹmwẹ okhuo i do gha yọ okpia, ọ gha khọn rẹn ne ọ gele rhie okhuo. Vbene Osanobua mwamwa yi, ọ gha sẹ evba, ẹmwẹ okpia i do gha yọ okhuo, ọ gha khọn rẹn ne ọ mwẹ ọdọ. Osanobua ẹre ọ ye orọnmwẹ. Ne okpia kevbe okhuo ne iran do khian ọkpa. Vbene iran ya mwamwa, ọ ghẹ i khian ọkpa, ọ wa gue. Emwi ne a gualọ, ọ do gha rre atatabọ. Orhiọn ghi do sẹ otọ. Vbene Osanobua ya ye ẹre, ẹre nọ. Ee, Osa ye orọnmwẹ. Ebe Jẹnẹsis uhunmwu 2, uvie ne yan ọgiọka ẹre wẹẹ, rhunmwuda ọnii, ẹre ọmwa gha na okpia na sẹ erha vbe iye rae. Rhunmwuda ọnii, okpia ghi do sẹ erha vbe iye rae, ọ do bu ọvbokhan rẹn, ọ ghi rhie okhuo, iran eva i do gha re ọkpa. Odẹghẹ ẹre. Osa ọ tae wẹẹ, ọ gha sẹ ẹghẹ, okpia i do sẹ erha vbe iye rae, ọ do ya rhie okhuo, iran eva, iran i do gha re ọkpa. Vbene Osanobua mwamwa ẹn nọ o, ẹre vbene ọ mwamwa ẹn. Emwi eva Osanobua ya khian ọkpa. Eo! Ọ ma fo. Ẹyotọ eva ẹre Osanobua mwamwa ẹn yi. Ẹyotọ eva, ibu eva nọ, ibu eva nọ ghẹ yotọ ọghe orọnmwẹ. Ọ keghi gha re ahuẹmwẹ, ahuẹmwẹ kevbe imuegbe rriotọ, emwi eva ni ọre ẹyotọ ne Osanobua ya mwamwa ẹmwẹ orọnmwẹ. Ude u ghẹ ẹsẹsẹ mwẹ so. Ẹyotọ vbe gha rrọọ, ẹyotọ ni ẹtọ, ẹtọ. Ẹyotọ ne Osanobua mwamwa wẹ ne orọnmwẹ ya gha tọ, ọre ahuẹmwẹ kevbe imuegbe rriotọ. Wa ghe ebe ne ọ wan ebe Ephesians, uhunmwu 5, uvbi 4 yan gie, asẹ uvbi 5 yan gie, evba ni agbọn yi. Ọ ma he deban, a he tie ẹban. Ughẹ o. Ẹyotọ eva ni, a hu ẹmwẹ ne ọ rrọọ, ọdọ hu ẹmwẹ ọvbokhan, Osanobua na wa a hu ẹmwẹ ne ọ rrọọ, rẹn mu ẹn ye obọ okpia. Ne okpia hu ẹmwẹ ọvbokhan rẹn. Okpia gha ta ẹmwata, vbene Osanobua ya yi irẹn gelegele, ẹmwẹ okhuo yọ ọmwa. Ẹmwẹ okhuo yọ okpia. Ọ ye vbene ayọn gbe ọmwa. Ọ ye ọsẹ ohan ẹmwẹ ọghe evbare ne ọ gbe ọmwa. A hu ẹmwẹ ọghe okhuo vbene ọ gbe ọmwa, ọsẹ evbare ne a he ye unu, vbene Osanobua ya yi ẹre ni khin, a i sẹtin fi ẹe werriẹ. Ẹdẹdẹ egbe uẹ. Vbene u ma na rhie a hu ẹmwẹ ni miẹn okhuo nẹ ne uan tu a hu ẹmwẹ ni yọ uhunmwu, yọ ẹdagbọn. Orhiọn uwẹ sẹ otọ zẹ vbe okpia. Okpia ma miẹn okhuo ni nẹ ne ọ wan hu ẹmwẹ yọ uhunmwu, ne ọ ya re ọvbokhan rẹn. Orhiọn okpia ni sẹ otọ. Rhunmwuda ni ebe Ephesians uhunmwu 5, uvbi 5 yan gie na kha wẹ, okpia, ọdọ, ọnii okpia, ọdọ hu ẹmwẹ ọvbokhan. Otiti ne ọ wa vbe tama uwẹ ne u hu ẹmwẹ ọvbokhan. Emwi ne a ya gu hu ẹmwẹ ọvbokhan, ọ rre uwẹ uwu egbe. Egbe uẹ. Egbe uẹ. Okpia ne ọ ma lovbiẹ ke okhuo, ẹdẹ eha gberra, usẹn gberra, ẹdẹ ihiọn gberra, ọ suẹn a gie aro gualọ eke ne ọ ghi la okhuo na. Rhunmwuda emwi ne ọ si ẹre, ọ rre uwu egbe ọghe okpia, erriọ Osanobua ya yẹ. Ẹdẹ owa okhuo ne ọ ma, iyọkhọkhọ ne ọ ma de nọkpa, ọ i ku ekẹn. Erriọ okhuo vbe i gualọ ọdọ. Ebe ne uwẹ na kha wẹ, amwẹ, wẹ mu egbe rrie otọ ne ọdafuẹn. Okpia wẹ mwẹ ọvbokhan o, wẹ na mwẹ, wẹ mu egbe rrie otọ ne ọdafuẹn. Ẹyotọ eva ne Osanobua ne ọ wẹ ne a ya mu orọnmwẹ gbọ ẹre ọ na khin. Ẹyotọ eva ne Osanobua ne ọ wẹ ne a ya mu orọnmwẹ gbọ ẹre ọ na khin. Okpia gha ru ẹmwẹ ọvbokhan rẹn, emwi ne Osa wẹ ne ọ ru, ẹre ọ ru. Te ọ họn ẹmwẹ ne Osa, ikhuo ya fẹfẹfẹ, u ghi da ehọ, rhie ehọ ye otọ. Ọdafuẹn gha ru ẹmwẹ ruẹn, te ọ mu ohẹn Osa, ọ na họn ẹmwẹ ne Osa khare. U miẹn ọẹn? Ọnii ma rhie ma ne u do ya khian ukpọn ne u rhuan, a i bata ne u viọ ye owẹ. Ẹo, ọ ru ẹmwẹ ruẹn rhunmwuda Osanobua kha vberriọ, wẹ ne ọ ru ẹmwẹ ruẹn. Amwẹ, wẹ ru ẹmwẹ, wẹ mu egbe rrie otọ ne ọdafuẹn. Ọdafuẹn ghẹ ru ẹmwẹ ruẹn nẹ, wẹ na mwẹ wẹ ne okhuo. Emwi ne ọ yọ wọ ẹre ne uwẹ mu egbe rrie otọ, mu egbe rrie otọ ne ọdafuẹn vbe emwi hia fẹfẹfẹ. Ebe ne ọ huẹn ọ kha vberriọ o. Ebe ne ọ huẹn ọ kha vberriọ o, ebe ne ọ huẹn Osanobua, ẹre ọ kha vberriọ o. Ebe ne ọ huẹn ọ kha vberriọ o. Mu egbe rrie otọ ne ọdafuẹn. Mu egbe rrie otọ ne ọdafuẹn. U ghe vbe ebe ne ọ huẹn khare. He? Ikhuo, okhuo, mu egbe rrie otọ ne ọdafuẹn, zẹ vbene uwa mu egbe rrie otọ ne Osanobua, Jesu Kristi. Ẹhẹn. Ọ wa mu egbe rrie otọ ne ọdafuẹn, ẹ i re vbene uwẹ gualọ yi o, ẹ i re vbene iran ta vbe sẹ okhuo o, ẹ i re vbene iran ta vbe ikẹgbẹ o. Ẹo, mu egbe rrie otọ ne ọdafuẹn, zẹ vbene uwa mu egbe rrie otọ ne Nọyaẹnmwa Osanobua. Oko mwẹ. Ikhuo ne ọ ma he rẹn ọnọna, u ya ghẹ o, u ya tie ẹre, ọ rre ebe Ephesians uhunmwu 5, uvbi 4 yan gie. Wa mu egbe rrie otọ ne ọdafuẹn, u ru ẹe sẹsẹsẹ vbene uwa vbe ru ẹe ne Jesu Kristi. Ẹ i re vbene iran ta vbe eziekẹn, ẹ i re vbene avbe ihua ya bu uwẹ ọdẹ, ẹ i re vbene esasa mẹmọ ruẹ, ẹo. Vbene Osanobua, vbene uwẹ a ru ẹe ne Osanobua. Ọdọ, wẹ ru ẹmwẹ ọvbokhan uwẹ, wẹ ẹmwẹ ọvbokhan, ọ rre ebe Ephesians uhunmwu 5, uvbi 5 yan gie. Ọdọ, wẹ ẹmwẹ ọvbokhan ruẹn, zẹ vbene Jesu Kristi ru ẹmwẹ esọsi ẹre, ọ na rhie egbe ẹre ye otọ nẹ. Wẹ mwẹ ọvbokhan ruẹn, zẹvbe ne Jesu Kristi wẹ mwẹ esọsi, ọ na rhie egbe ẹre ye otọ nẹ, do miẹn. Wa wẹ mwẹ ọvbokhan ruẹn, egbe wẹ ru ẹmwẹ, ẹmwẹ ọnrẹn, u tu mu uhunmwu Osa. Ẹ i re na ru ọghe na ba kha. Ẹ i re na ru na ba, na wẹ sokpin wẹ, ao, u wẹ zẹvbe ne Osanobua gualọ yi. Amẹ wẹ mu egbe rrie otọ vbe emwi hia fẹfẹfẹ, in all things, zẹvbe ne ọ wu ne Jesu Kristi ne Ovbi Osanobua. A gha ru ukhiọnmwẹ ukhiọnmwẹ, ẹ na de fiọ, wa hia fẹfẹfẹ, wa họn ẹmwẹ na, wẹ emwi ne Osanobua khare. I ka dalẹ isẹn, I ka dalẹ isẹn, a ghi viọ ye otọ ne a ya lele ne a ta sin. A hu ẹmwẹ ọghe ọvbokhan ọmwa. Ọmwa ne ọ hu ẹmwẹ ọvbokhan rẹn, egbe ẹre ọ hu ẹmwẹ ọnrẹn. Ọ mu egbe rrie otọ ne ọdafẹn ọmwa. Ọmwa ne ọ mu egbe rrie otọ ne ọdafẹn ọnrẹn, egbe ẹre ọ mu egbe rrie otọ na. Ẹmwẹ ne Osanobua khare ẹre ọ ru, ghẹ I ka dalẹ isẹn. Heo! Ne okaro ne ọ rrọọ, ọ wẹ a hu ẹmwẹ. A hu ẹmwẹ na, ọghe ẹmwata ne ọ rrọọ a wẹ ne a ru, ẹre ọ ghi mama sẹ. Ọ ghi mama sẹ. Ẹ ọ ghi na ba kha. U hu ẹmwẹ ọvbokhan zẹvbe ne u hu ẹmwẹ egbe ruẹ. Wẹ vbene uwẹ hu ẹmwẹ egbe uwẹ hẹ? Ẹhẹn. Erriọ ebe ne ọ wanrẹn ta ban. Ọmwa ne ọ hu ẹmwẹ egbe ẹre, te ọ khuẹ sẹsẹsẹ, ọ ye iyọn kpe egbe sẹsẹsẹ, ọ do ru yo wu egbe sẹsẹsẹ, ọ do rhie isẹ eso yi ye egbe ne ọ gha winhin, ọ do ye ukpọn ne mose. Ẹhẹn, rhunmwuda hu ẹmwẹ egbe ẹre. Ẹ i gie ovẹn kaka ye egbe, ẹ i gie amẹ gbe ye egbe, ẹ i gie okhuakhua kaka ye egbe. Vbene u hu ẹmwẹ egbe ruẹ, vbene ọ ye ruẹ, erriọ kẹkẹ ne u hu ẹmwẹ ọvbokhan ruẹn. Yerre Osanobua gie o. Wẹ vbe okhan mwẹ sa vberriọ wẹ, u vbe gualọ vbe lẹga ẹre, u vbe rhie aro yọ ọghẹe rae, u vbe lele iyọ vbe ya fi ibeleku. A lodo wa lele odioko wa, ẹ o, wẹ mwẹ ọvbokhan ruẹn, iyeke ruẹn ya fẹfẹfẹ wẹ mwẹ ọnrẹn, ọghe ẹmwata, ọghe ẹkuata. Orọnmwẹ, ọ khẹke ne imuẹtin yan gha rrọọ. Imuẹtin yan gha rrọọ, okpia vbe muẹtin yan okhuo, okhuo vbe muẹtin yan okpia. Okhuo vbe muẹtin yan okpia wẹ, odọ okpia na wa rhie mwẹ ne I gele do rọnmwẹ. Okpia vbe muẹtin yan okhuo wẹ, okhuo na wa rre do rọnmwẹ mwẹ. Ẹ i re te ọghe yabata, ẹ ọghe igbẹdẹ eha, ẹ o, ẹdagbọn ya fẹ ọ ya lele mwẹ, ọ ya ga mwẹ. Okhuo a wa ye egbe ya muẹtin yan ọdafẹn ruẹ, ọna ọdafẹn mwẹ ne Osanobua rhie mẹ, u wa mu egbe rre otọ, u ya gae, u ya gae, u dan ehọ ẹre. Ne ukpogia, ọghọ kevbe idaehọ, ọghọ kevbe idaehọ. Ma ne do emwi na tie ọghọ, ọghọ wa re ne okaro vbe a ghe vbene a ghe uyinmwẹ ọmwaikọmwa, ọghọ, ọghọ kevbe idaehọ. Ebe ne ọ huanrẹn wẹ ne u mu egbe rrie otọ ne ọdafẹn ruẹn, wa ya mu egbe rrie otọ ne ọdafẹn ruẹn hẹ, u rhie ọghọ nẹ. Ẹ ọghọ ghi rrie sukuru, ẹ o, ọghọ, ọghọ Osanobua. U ghi gbe uhunmwu ke otọ, mu egbe rrie otọ. U ghi daehọ ẹre, rhunmwuda ọdafẹn ruẹn, yọn ọre ne ọ yan ruẹn. Okpia yan okhuo, Osanobua ye okpia, ọ na do ye okhuo nẹ. Ọ ghẹ ọ ma khẹke ni ọkpa gha gbe agbọn ne ọ gha gbe tue yoyo, ọ na ye okhuo nẹ. Emwi ne Osanobua gu ye uwẹ ne okhuo ne okpia, u mu ẹsẹ o. Gie ẹdẹghe ruẹ, ghe ọyẹnmwẹ nọkhua ne Osanobua tie rre, ẹre na khin. U daehọ ẹre. Ọ gha khian guan gie guan, wẹ ghẹ fian ke odaro, ẹghẹ ne ọ ta. De uwẹ mwẹ emwi ne ọ ta, u nọ wẹ na ẹmwẹ ne I guan ra, ne I ta vbene imẹ dẹghẹ ra. Agbọn hia rẹn wẹ ikhuo kakabọ dẹghe odẹ. Owẹ na viọ ye otọ, ikhuo dẹghẹ ẹre. Ewọ na fi, okhuo dẹghẹ ẹre. Akpa na so, okhuo dẹghẹ ẹre. Erriọ nọ, ne iwe na viọ, okhuo dẹghẹ ẹre. Ọ khẹke ne u rhie iyobọ ne ọdafẹn, u nọ rẹn wẹ, iho ni guan ra, ni guan ra, ni te, ni vbe te vbene ọ rhie imẹ orhiọn ra. Ne ukpogiẹ nẹ, a da ne egbe, a da ne egbe, obọ na sa amẹ kpe obọ na, obọ na kẹre na sa amẹ kpe obọ na kẹre, ẹre obọ ya wan, a da ne egbe. Okhuo ne Osanobua rhie nuẹn, ẹre ọ viọ ẹn. Ẹre ọ viọ ẹn, ọwa ọkpa vbe uwẹ ẹre nọ. A vbe da nẹ, vbe yerre ighẹ ọmwa vbe biẹ irẹn. Ọdọ ne u do rọnmwẹ, ẹ oghian. Ẹ oghian, ẹ na wẹ na rriọ, na sakan, na fo, na mu fua, ẹ o. A da ne egbe, ọ na rhie ọghọ nọ na, na rhie ọghọ nọ na, a da ne egbe. Ihẹ gha kpọ gbelẹgbe ẹgbẹ muẹn. Ẹmwẹ gha gbegbe guẹ tae. Ne ukpogi sẹn, I mu ohan ọghe Osa. I mu ohan ọghe Osa. Osanobua ye orọnmwẹ. A gha rre uwu orọnmwẹ ni, a gha mu ohan Osa. Emwi gha rrọọ, a deguẹ na na erhunmwu. A deguẹ na tama Osanobua ghe vbene ọ ye hẹ. A gualọ emwi o, ọ ma gualọ o, igho a gualọ o, ẹfa a gualọ o, iyobọ a gualọ o, egberama a gualọ o, alaghodẹ a gualọ o, eni a gualọ o. A tama Osa. Ke okpia kevbe okhuo a viọ iguẹ ye otọ na tama Osa. Emwi ne Osanobua kha ya sẹtin fi ẹe werriẹ o. Osanobua ne ọ ye orọnmwẹ, ọ ye ẹre ne ọ gha ọyẹnmwẹ ne ọmwa. Ẹre na ya kpokpo egbe, ẹre ne ọ gha lọghọ ọmwa ne ọmwa. Erriọ a ta sẹ ẹre na. Emwi ne ọ ta ne uwu iro ne u na tọ ẹre, u gbẹn gu mwẹ vbe ukun. Ne a miẹn eke na rhan otọ ẹre vbene u gualọ yi. Emwi ne ọ ta ke ne ọ ta ne u na, ne u nọ, ne ọ ghi kan kpa orọnmwẹ na na kha na, u gbẹn gu mwẹ vbe ukun. Gbẹn gu mwẹ vbe ukun. Ọkpa vbe eva, ne a miẹn eke na gu ẹre rhan otọ ẹre, ne a vbe ya ma. Ẹmwẹ Osanobua ma tae o, ibuda Osanobua ma rhie rre, orọnmwẹ ne Osanobua mu ima yi, ne ọ miẹn eke na gha mwẹ ọyẹn, ne ọ miẹn eke na gha rhiẹnrhiẹn, ne ọ miẹn eke na gha si ima ọkẹn, wa gia rhie ẹmwẹ ne Osanobua khare mwẹ o. Wa ghẹ ne ọ ta ọvbehe nẹ, ma vbe rhie ewanniẹn yọ, ma i do la wẹ elawo ọvbehe ne ọ dinmwi ne ọ kan orọnmwẹ. Erha ima tae sẹ vbe ẹdẹ nẹ, ọfumwegbe ọre ne iran gu uwa hia rrọọ, wa hia fẹ, wa wẹ ẹse dọn rre o, wa gia rhie erhunmwu ne Osa. Ne ọ yan emwa Osanobua mwa, uwẹ ẹse ne u na ye orọnmwẹ, a kpa wẹ orọnmwẹ rre agbọn, vbe ọ gha ye hẹ? A miẹn okpia na ghe, na ghi lele, ne ọ ghi guan na da họ, a kpa wẹ okpia rrọọ, orọnmwẹ rrọọ vbe a rẹn na miẹn ọẹn. A kpa wẹ orọnmwẹ rrọọ vbe a rẹn na biẹlẹ emọ hẹ, ne ọ vbe do a re ne ọ rhie okhuo ọmwa, ne agbọn na ya vuọn vuọn yọ. A kpa wẹ orọnmwẹ rrọọ vbe a rẹn na rhie ọghọ ne okhuo hẹ, ne ọ yọ ọmwa, ne ọ sẹ evbare na re, ne ọ sa amẹ na wọn. A na hu ẹmwẹ ọmwa, ọghe ọmwa na na miẹn eke na tuẹ ẹre yi. Wẹ ne Osa ne ọ ghe odua nọ, ru ẹse. Lahọ wo wo, emwi ne u ya ru ẹse ne ima, ẹ gie khin ima ọrhia o, ẹ gie lọghọ ọmwa, ẹ gie kpokpo ọmwa, ẹ gie akeke ọmwa vbọ, ẹ gie abibi ọmwa vbọ, gie gha ọfumwegbe ne ima hia fẹfẹfẹ. Ke ikpia ke ikhuo ne ọ ghi rhie okhuo, ne ọ ghi rhie ọmwa ọdọ, ne ọ ghi rhie ọmwa egbe, ọfumwegbe ẹre iran gha miẹn o, isẹ. Afiangbe ẹre iran gha miẹn o, isẹ. Iyobọ iran gha miẹn o, isẹ. Orọnmwẹ do hia fẹfẹfẹ, ọ gha fu Ẹdo egbe o, isẹ. Emwa hia fẹ ne ọ te ru emwi ne Osanobua khare, orọnmwẹ, ọyọ ne ọ rrọọ iran gha miẹn o, isẹ. Uyi ne ọ rrọọ iran gha miẹn o, isẹ. Ọfumwegbe ne ọ rrọọ iran gha miẹn o, isẹ. Agbọn na, ọ gha tọ ne ima hia fẹ yin. Ne iyobọ ne ọ rrọọ, afiangbe ne ọ rrọọ, alaghodaro ne ọ rrọọ, ne ọ gha ọghe ọmwa. Uyi ọwọ Osanobua, ekpẹn kevbe orhomwẹ ọwọ ẹdẹdẹmwẹdẹ. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. A ta nẹ o, da do okpia ya mu ọvbokhan dede. Ya mu ọvbokhan dede ne u mu unu sosẹ unu, u ye obọ ra ikebe. Da do okpia ya mu ọvbokhan dede. Uhọn ya, vbene Osanobua wẹ ne ọ ye nọ o. Ọ rre ebe, ebe ne ọ huanrẹn. Ọ rre ebe ne ọ huanrẹn. Ọ rre ebe ne ọ huanrẹn. Ebe Kọrintian ne okaro, uhunmwu ihinrọn, uvbi isẹn, uvbi iran ya sẹ uvbi isẹn. Ebe itan, uhunmwu isẹn, uvbi iwẹ nẹ. Ọ wẹ na mu okhuo dede, na gie ẹko ọmwa ye vbe oso rue, ne ọ gha rre ẹko ọmwa. Ọ wẹ ne u mu okhuo dede, ne u gie wọn gha, ne ọ gha rẹn ọgha, ne ọ gha tọn rhiẹ rhiẹ muẹn. Hia, a ma he tae, uwẹ ghẹ nọ ta nẹ, a dọgbodo gbe ọta, uwẹ ye ọta. Wa wẹ iran hia do, wa baba do, wa wẹ yeye do, wa wẹ etẹn hia do, ọ vbe khin ya khuẹ, ya khuẹ ma do na erhunmwu. Afiangbe Osanobua gu uwa hia rrọọ, isẹ. Wa khin ya khuẹ, wa khin owiẹ o. Wa khian owiẹ o. Ya piọn ẹn ghe share, ya piọn ẹn ne a miẹn eke na gba wọn ota agbọn hia mwẹ na ta na. Ya piọn ẹn ghe subscribe, ne a miẹn eke na kha u ye obọ yọ, u mu ẹn vbe ghẹ vbe na ta na. Afiangbe Osanobua nọ gu ẹre rrọọ. Isẹ, wa gia ya begbe o, a ma rẹn eke ne avbe etẹ kevbe igbọn emwa vbe iran mudia yo, a do mu ima miẹn ima otọ ọghe ọmwa o. Osanobua nọ deba wa ya fẹ o, isẹ, wa khian owiẹ, wa khian owiẹ, wa khian owiẹ.